This is a huge and extremely nice and good day to be here and to introduce our new product here in Estonia. This is made by waste and residues, so here's no fossil blend at all in this one. So that's something really new at the market, and this is one way how we can decrease the footprint at our market and in the whole entire world also. So this is our way how we can change the climate. Diisel ei ole surnud. Diisel elab edasi, elab veel üsna tükk aega edasi, sest diisel kütuses täna efektiivsemat paremat varianti ei ole reaalselt. Kuna Ravirent on ka keskkonna säästlikkust propageerib firma ja nagu ka meie seadmed on kogu aeg taaskasutatavad, siis oleme kindlasti huvitatud selle toote testimisest ja vaatame, mis siis saab. Tänu kütuse ümber vahetamisele on meil võimel siis anda oma panus, et teha meie negatiivne mõju keskkonnale võimalikult väikeseks. Nii et soovime pikka iga neste maitiisile. See kütus on nii naturaalne, nagu Arno ütles, et seda praktiliselt võib juua. Meie kunst, mida me teeme, on nii puhas. Ja teine põhjus on see, et partnerus Nestega on meil väga pikaajaline. Me kihutame mööda Euroopat ringi ja Neste ei ole meid kunagi hätta jätnud.